Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 24 Septanm. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Prezidan Ramkalawan i dekrir son misyon aletranze konman enn tre friktye, kot in kapab diskit lo plizyer size ki dan lentere e dan benefis Sesel. In osi annan serten pei ki'n donn zot langazman pour kontinyen siport Sesel dan son devlopman. 160 grenad ki ti'n ganny konfiske lo propriyete Mukesh ek Laura Valabhji e ki lakour ti'n ordonn zot destriksyon, in ganny detri bomaten Praslin. Lapolis, an kolaborasyon avek lezot lazans, i fer plizyer lafouy kot plizyer biznes, ki konpri laboutik e farmasi, avek bi detekte si lofans in ganny komet. Senkyenm edisyon Festival Tourizm in konmanse L'Union Estate, La Digue, i premye fwa ki sa levennman i lanse lo sa zil. Nou pas aprezan lo bann detay. Prezidan Wavel Ramkalawan in dekrir son misyon aletranze konman enn tre friktye, kot in kapab diskit lo plizyer size ki dan lentere e benefis Sesel. Prezidan Ramkalawan ti pe koz avek medya bomaten lo son larive lo erport, sorti asiste Lasanble Zeneral Nasyon Ini New York. Prezidan Ramkalawan ti parmi bann sef deta ki ti adres sa rankont, kot i ti koz lo bann pwen pertinan pour Sesel, parey size sanzman klima, proteksyon lanvironnman e devlopman lekonomi ble. Akote Lasanble Zeneral Nasyon Ini, Prezidan in osi fer plizyer rankont bilateral, parmi avek Lemira Arab Ini. Prezidan i dir ki zot in diskit plis lo bann size korperasyon ant le de pei, parey dan lenplimantasyon proze lenerzi renouvlab lo Praslin avek La Digue. UAE in promet pour donn Sesel finansman pour en proze lakaz Barbarons. UAE pou donn nou finansman pour dezyenm parti konstriksyon bann apartman, bann lakaz Barbarons, sa ki nou apel Orchid Housing Estate. So, dezyenm parti ki pou annan 40 units lakaz, zot in fini tonm dakor ki zot pou fer Sesel kado sa. E an menm tan, i annan trwazyenm parti sa proze, ki osi tou anviron 40 units, sa tre byento la, nou pou annan en lanons lo la, me selman bann negosyasyon pe al byen. Dezyenmman, lo kote lenerzi soutenab, nou pou byento la ganny en vizit avek Masdar. Masdar i sa menm lakonpannyen ki ti met sa bann windmills anvil, kot nou pe prodwi elektrisite. E nou anvi sa proze ki zot pou vin diskite, i pou lo Praslin ek lo La Digue. Toultan nou annan sa lide pour nou fer Praslin ek La Digue servi plis sa ki nou apel green energy, pour nou swa met bann pano fotovoltaik, oubyen, parski i annan modernizasyon bann windmills ozordi ki prodwi bokou plis elektrisite. So, sa eleman lenerzi renouvlab, ankor enn fwa la, nou annan en semen pour nou al devan. E si nou kapab fer sa proze marse, lakantite elektrisite, lakantite ki nou peye atraver fuel, fossil fuel, i pou redwir konsiderableman e Praslin avek La Digue i ava vin bann legzanp. Apre sa, byensir, nou'n koz lo lenvestisman, e la, ankor enn fwa, zot pare pour zot envesti Sesel dan nenport ki domenn, e nou, nou bezwen regarde kwa ki nou kapab ofer pour bann lenvestiser, dan ki domenn. Prezidan ti osi reponn kestyon e donn son reaksyon lo serten aktyalite dan pei, parmi sa 10yenm lamannman dan Konstitisyon ki Komisyon Drwa Imen, Ombudsman e Lasosyasyon Avoka pe konteste ankour. Mon annan en satisfaksyon ozordi ki bann lorganizasyon i santi li lib pour challenge en lamannman, pour anmenn en kes ankour, pour koz lo la. Sa 10yenm amannman ti koz lo ki mannyer militer i kapab asiste lapolis anba en lalwa. In annan lamannman dan Konstitisyon avan. Ki ti arive letan nou ti amann Konstitisyon pour permet gard lakot asiste lapolis pour fer bann arestasyon lo lanmer. Gard lakot i form parti militer. Gard lakot i solda anba SDF. E i deza pe fer travay lapolis avan menm ki nou ti fer sa 10yenm lamannman. Se gard lakot ki'n aret tou bann pirat. Se gard lakot ki'n partisip dan bann aktivite pour lalit kont drog. Sa bann loperasyon dirize par lapolis, asiste par militer, pe deroul dan en fason an ord. Napa okenn labi drwa imen. Nou pe fer keksoz dan konteks rule of law. Si Lakour Konstitisyonnel i war ki pour dir sa i pa konstitisyonnel, byensir, i ava ganny retire e prosesis i ava kontinyen. Se pour sa rezon ki nou annan respe pour prosesis Lakour. Nou pran plis detay lo misyon Prezidan aletranze dan progranm News Extra taler apre bilten meteo. Prezidan pou osi koz lo serten lezot size nasyonal ki pe preokip pei an se moman. Lapolis in fini detri sa 160 grenad ki Lakour ti'n ordonn zot destriksyon. Sa ti bann grenad ki lapolis ti'n konfiske lo propriyete Mukesh avek Laura Valabhji. Sa loperasyon ki ti'n ekspekte pran en lazournen antye ti konplete dan zis de trwa zerdtan sen e sof. Sa ti premye lesey pour detri sa bann grenad. Son masin tenny dife i endike ki pe al annan en leksplozyon. Bann zofisye tenny dife ti premye pour ariv kot karyer UCPS Praslin, zis apre 6 er edmi, Anse Citron, ki tonm dan distrik Grand Anse. Apre, lapolis, larme ek manm zidisyer ti antre. Antou lapolis in detri 160 grenad. Sa bann grenad ti ariv Praslin abor en bato Coast Guard granmaten yer konman en mezir sekirite. Sa 160 grenad, lapolis ti'n sezi kot propriyete Mukesh ek Laura Valabhji. E an Zilyet sa lannen, Lakour ti'n ordonnen ki sa bann grenad i ganny detri vi ki zot kondisyon pa stab. E pli zot la, pli zot poz en danze pour lavi ek propriyete. Lapolis i dir ki zis enn sa bann grenad i annan en kapasite pour touy en lafoul dimoun. Alor landrwa pour detri li i vreman enportan. Pour tou lazans enplike, UCPS Praslin ti sa landrwa pli apropriye. Lapolis i dir bann landrwa ki ti'n ganny idantifye lo Mahé ti pou swa annan en lenpak pli negatif lo lanvironnman konpare avek Praslin, swa zot tro pros avek erport, oubyen sa bann propriyete i prive. Landrwa kot sa bann grenad in ganny eksploze i anba later dan milye landrwa kot UCPS in fini kas ros. Sa i lwen avek okenn landrwa rezidans, alor i pa sipoze annan en lenpak lo lenfrastriktir. Dapre en kominike ki lapolis ti fer sorti Merkredi, sa loperasyon ti ekspekte ale ziska tar dan lapremidi, me tou ti fini 10 er edmi bomaten. Sa 160 grenad ti ganny detri par bann group 10 dan lespas 30 minit ant sak leksplozyon. Depi Lendi, lapolis avek led lezot lazans in fer plizyer lafouy. Zot in vizit diferan landrwa biznes, parmi laboutik, farmasi, por avek erport, langar kot i stor marsandiz e enportater. Lentansyon sa bann lazans se pour fer sir ki napa okenn lofans ki pe ganny komet, par egzanp, travayer etranze ki pe travay san GOP e prodwi ki'n ekspire me ki reste lo letazer dan laboutik. Pandan sa semenn, plizyer lafouy in fer otour Mahé, Praslin avek La Digue. Sa bann lafouy i en pratik enternasyonal ki ganny fer toulezan. Plizyer pei i partisip dan sa loperasyon ki apel USALAMA. Sesel pa ti fer sa loperasyon pandan letan COVID. Diferan lazans in travay ansanm pour organiz sa lafouy pandan sa semenn. Sa loperasyon ti target laboutik, farmasi e lezot enportater. Bann lazans in osi fer lafouy kot por e erport. Bi zot loperasyon sete pour detekte okenn lofans ki bann biznes pe fer. Sa group ti enkli zofisye sorti kot lapolis, ladwann, Komisyon Komers Zis, Imigrasyon, Lazans Swen Lasante, Departman Lasante Piblik, Lotorite Licensing, SCAA e Lotorite Por. Siperentandan Antoinette Denous in eksplike ki mannyer sa loperasyon in ale. Bon, loperasyon in oke, sa loperasyon batize Yousalama, i en loperasyon ki fer tou le lannen, ki involve bokou pei Lafrik ki pe fer li an menm tan. E nou vwar pour dir, non, me nou en kantite, nou annan bann magazen ki'n fermen akoz problenm lizenn. Nou annan bann marsandiz dan magazen ki'n expire, ki bezwen ganny tire. Nou annan bann travayer ki job in fini. E lo Praslin nou vwar menm bann legim ki pe pouri, ki ti ankor an vant. Nou vwar bann marsandiz ki'n expire depi Out 2022, ki ankor dan magazen. E la mon profite pour mon dir avek bann marsan, aret pran dimoun konman bann enbesil. Si marsandiz in expire, tir li lo letazer. Pa kit li la. Oke, akoz ou pe met lasante dimoun a risk. Aksyon pou ganny pran. Nou pa pe zis fer en keksoz, nou dir, bon, oke, apre nou fermen, nou met laba, non. E kot fodre ganny met ankour, dimoun pou ganny met ankour. Brandon Confiance, zofisye imigrasyon kot airport, in eksplike akoz sa kolaborasyon i enportan. Imigrasyon, nou seksyon enforcement, nou deza annan en group zofisye ki fer sa ki nou pe fer ozordi. Me selman pour nou ganny bann lasistans bann lezot lazans osi, i en plis akoz ou konnen ki mannyer parler dimoun pou ete, ler ou pe fer bann keksoz koumsa zot en pe rezerve. Me ler ou ganny bann lasistans bann lezot lazans, parey FTC, licensing, lot, lot, dimoun i en pe pli kooperatif. Lapolis osi tou i en sekirite osi pour nou. Akoz bann landrwa ki nou ale parler, i pa egzakteman bann landrwa kot en dimoun endividyel, konman parey nou zofisye imigrasyon, i kapab zis antre koumsa pour fer bann loperasyon. So, pour nou, en loperasyon koumsa, i ti a byen si i ti en keksoz ki kontinyelman, annan tou le mwan, at least de, trwa fwa. I enportan ki nou fer sa pour ede met en pe kontrol osi tou, e ede protez nou pei osi tou. Michelet Albert i en zofisye lasante piblik kot Unit Kontrol Manze. Mon pou dir, in al ase byen. I annan de trwa laboutik ki'n ganny fermen pour konsernan lizyenn an zeneral, ki pa ti izyenik ditou. E osi nou'n war bann expired products. E osi annan bann products ki nou'n war osi ki annan problenm avek zot langaz lo la. I annan apepre en wit magazen ki'n ganny fermen. Sa zot in fer li volonterman. Sa i pou zis en 2 zour a 3 zour. I pa pou en semenn ki zot pou fermen. Zis pour zot kapab amelyor lo kote zot lizyenn zot menm. Tou sa bann issues ki nou'n war pandan sa 3 zour, i annan bann follow-ups ki pou ganny fer. E sa bann marsan zot pou bezwen kontakte sa bann zofisye avan ki zot al fer sa disposal, akoz nou zofisye i bezwen la letan zot pe tire dan sa bann magazen. Leksperyans lo kote lasante ki mon'n war konpare ek avan, mon'n deza partisip en fwa ladan. Avan ti annan plis issues. Konpare ek sa enn ki nou'n fer pandan sa 3 zour, keksoz in amelyore. Siperentandan Denous in dir i ekspekte fer sorti zot rapor lo sa loperasyon avan finisyon lasemenn prosenn. Zot in vwar li neseser osi pour fer en tel loperasyon ankor alavenir akoz zot krwar i anmenn bokou benefis. Senkyenm edisyon Festival Tourizm in fer L'Union Estate, La Digue bomaten. Ti annan plizyer group ki ti anim sa seremoni louvertir kot Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, ti adres bann ki ti prezan, enkli Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot. I fer premye fwa ki sa levennman i lanse La Digue. Minis Radegonde in dir ki ti napa en lot swa ki La Digue pour fer sa lansman ofisyel. Akoz La Digue, dan sa lendistri tourizm, ofir plizyer lannen, in zwe en rol kapital. E mon kontan ki nou'n kapab fer li sa lannen. An rekonesans sa rol ki La Digue in zwe, i kontinyen zwe dan sa lendistri, parski La Digue i en zil tre enportan, pli zoli dan Sesel. E donk, i normal ki nou fer sa lansman isi. Parey mon ti'n dir depi oparavan, bann fermye e pti biznes afilye avek lagrikiltir lo Praslin in partisip dan en roadshow bomaten. Sa ti pour komemor lazournen ozonn ki ti wikenn pase. Sa roadshow in fer kot batiman Fon Pansyon Grand Anse Praslin. Diferan plant, zepis, fri, legim, lavyann, parmi lezot, ti an vant bomaten. Sete Unit Ozonn dan Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, an kolaborasyon avek bann biznes e diferan lazans, lenstitisyon piblik ek departman ki tonm anba sa minister, ansanm avek Minister Ledikasyon e lekip radyo SBC ki'n fer sa roadshow. Sa roadshow e osi legzibisyon in fer avek bi pour bann partisipan e osi manm piblik ganny en pli bon apersi lo opsyon teknolozi ki kapab ganny servi e osi zot benefis. retrouve koupab. I enportan ki nou kontinyen ekspoz sa bann aktivite avek dimoun e nou kontinyen ankouraz lezot pour zwenn. Isi nou annan bann dimoun ki enterese, me nou osi annan bann dimoun ki pe ekoute, ki petet pa tro enterese, e ti a bon nou tou nou fer zefor pour nou pran sa bann ki pa enterese e nou anmenn zot devan, e nou ankouraz zot pour zot osi zwenn e fer serten zefor lafason zot kapab pour ede protez nou lanvironnman Sesel e osi lanvironnman mondyal. Raspay, ki en biznes sorti Mahé, ki fer bann prodwi pour lapo a labaz natirel, ti osi pe partisipe. Preski tou nou bann prodwi ki nou'n mont avek pe al ase byen ziska prezan. Akoz ou'n vin lo Praslin? Mon ti'n demann Pension Fund en space pour mwan vin vann mon prodwi konman en promosyon. Akoz mon annan en bon pe kliyan lo Praslin ki toultan zot pe demann mwan order, ki annan bann order ki mon pa kapab meet demand. So, mon ti'n ganny refize initially, me apre sa bann dimoun ki pe organiz sa progranm, zot menm zot in ganny kontak ek mwan, akoz mon ti'n met ad lo Facebook, so zot in envit mwan, zot in dir mon vin partisipe, which is very good, akoz pour le moman mon bann kliyan bokou ki mon abitye anvoy prodwi kot zot, ek bann nouvo kliyan pe vin aste bann prodwi. Bann dimoun ki'n pas kot Fon Pansyon bomaten in byen apresye sa aktivite. Wi, mon war li byen normal, i enteresan, i devret fer en pti pe pli souvan. Lo Praslin sirtou. Mon pe bon, mon war li bon depi bomaten mon la, mon pe gete. En pti pe ki ou'n aste, petet ki ou'n war i enteresan. Mwan, mon war en pe gouyav, manze avek en bout zasar, melanze konmsi. Me apard sa, mon pe gete, mon pe obzerve, mon war lanbyans i bon konmsi, ou konnen. I enteresan, mon ti a kontan war li ankor, pa zis ozordi, fer en pti pe pli souvan lo Praslin. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, i dir ki bann aktivite parey pou fer pli souvan pour edik bann dimoun. Tre satisfe avek sa ki nou pe war lo Praslin. Nou'n ganny bokou bann etidyan, menm etidyan La Digue ki'n zwenn nou. Nou'n ganny bokou bann dimoun ki pe fer bann prodiksyon lo Praslin. I annan depi legim, lavyann, fler, etsetera. E i annan bann lezot dimoun ki pe fer bann lezot prodwi, parey nou war prodwi medisinal ki pe ganny vann. E i annan osi en bon lafoul ki pe vizit bann exhibit isi. E mon krwar i tre satisfezan, i montre pour dir Praslin nou bann dimoun i vreman enterese pour partisipe e zot pe demann kestyon akoz nou pa fer sa pli souvan. Alor mon krwar i en bon turnout ozordi. Nou lo kote minister, nou pare pour nou zwenn avek bann lenstitisyon parey Minister Ledikasyon pour angaz avek bann group, ek bann etidyan. E mon krwar i en keksoz ki merit ganny fer pli souvan. E mon war li osi konman i en loportinite pour edike, me i osi en loportinite pour bann dimoun ki le fer, par egzanp, bann pti komers, pour zot osi angaz avek lakominote, fer bann lesanz, fer bann lavant, e benefisye tou dimoun dan kominote. Alor, mon pou pouse pour ki nou fer bann keksoz parey tou souvan, avek en tenm lanvironnman, byensir, avek en lide pour edik nou piblik, me mon krwar i enportan ki nou fer li regilyerman. Sa roadshow in ale ziska 2h30 apremidi. En group serser e meteorolozis dan larezyon i Sesel sa semenn dan kad proze IOSnet. Sa proze ki ti konmanse 3 an pase, i annan pour bi evalye kapasite bann pei partisipan dan devlopman lenerzi renouvlab, sirtou lenerzi soler. Sa de stasyon meteorolozik ki'n ganny enstale anba sa proze isi Sesel pou aprezan tonm anba responsabilite Lotorite Meteorolozi isi. En pti travay maintenance avan ki lekipman i ganny transfer. Enzenyer Seselwa ansanm ek Renyonnen i okip sa stasyon meteo ki trouve Anse Boileau. Apre 3 an anba proze IOSnet, sa stasyon pou aprezan al anba responsabilite Lotorite Meteorolozi Sesel, e ki sa i ava azout ek bann ki sa lotorite i deza annan. Sa i en gran satisfaksyon pour Nelson Lalande, ki responsab enzenyer e lekip teknik Lotorite Meteorolozi. I en stasyon ki pe ganny servi pour en proze letid lenerzi soley dan Losean Endyen, me ki enkli Sesel anmenmtan, e osi en stasyon ki enkli en lenstriman avek ki mezir bann paramet meteorolozi, e sa bann lenformasyon i ganny ranmase pour kapab servi dan diferan form resers pour le benefis nou pep avek Leta. Menm si i pe sanz lanmen, sa stasyon i touzour gard son de fonksyon prensipal. Sa i pou permet Lotorite Meteorolozi kontinyen lobzervasyon lo levolisyon klima dan pei e osi pou kontinyen donn lenformasyon anba sa proze IOSnet. Sa proze ti konmanse an 2019 e son bi ti pou mezir lakantite letan ansoleye ki pei i gannyen, sirtou dan sa de rezyon kot in met enn sa stasyon, Anse Boileau ek Praslin. E sa i kapab donn en previzyon lo lakantite elektrisite ki kapab ganny prodwi si pano soler i ganny mete dan sa bann landrwa. Se Linyon Eropeen ansanm ek La Réunion ki'n finans sa proze, ki'n osi ganny fer Moris, Komor, Madagaskar e La Réunion li menm. Nous sommes des îles voisines avec les mêmes problématiques, c'est-à-dire, en termes de transition énergétique, toutes ces îles sont concernées par l'abandon progressif des ressources fossiles et on doit se tourner vers les énergies renouvelables et qu'on soit aux Seychelles, à Maurice, à La Réunion, à Madagascar, aux Comores ou à Rodrigues, on a du soleil au-dessus de nous, c'est bien dommage de ne pas s'en servir. La ki sa proze in ariv a lafen son premye faz, bann pei partisipan i aprezan kapab partaz bann bon lenformasyon. Konseye rezyonal La Réunion pour devlopman nouvo lenerzi, Jean-Pierre Chabrillat, i dir ki sa proze i en letap enportan dan devlopman lenerzi prop e soutenab. C'est une brique qui permet effectivement, tout à la fois aux scientifiques, mais aussi dans sa mise à disposition publique des données aux industriels, aux entreprises, de disposer des données solaires afin de pouvoir mieux dimensionner leurs dispositifs, de mieux prévoir leurs projets d'intégration des systèmes énergétiques solaires dans le mix énergétique. Donc c'est un projet tout à la fois scientifique, mais qui permet aussi, en bout de course, le développement des énergies solaires dans nos îles. Apre 3 an anba premye faz sa proze, bann partisipan pe anvizaz lanons en dezyenm faz tre byento. En bato naval Britanik, HMS Montrose, ti ariv dan por yer. Sa bato militer Britanik, ki baze Bahrain, pe ede konbat aktivite ilegal dan rezyon Golf, Lanmer Rouz e Losean Endyen, enkli dan teritwar Sesel. HMS Montrose i lo en misyon 2 semenn dan kad en legzersis konzwent ant lafors maritim ki lit kont aktivite ilegal lo lanmer e lafors defans Sesel. Pour akey HMS Montrose avek son 195 manm lekipaz isi, komandan sa bato, Claire Thompson, e O Komiser Britanik, Patrick Leach, ti organiz en resepsyon yer swar. Manm Lafors Naval Rwayal ti ofer en lakey spesyal bann envite ki ti konpri Vis Prezidan Larepiblik Ahmed Afif, Minis Dezinyen, Spiker Lasanble Nasyonal, lezot minis, Sef Lafors Defans, Lider Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, manm kor diplomatik, manm Lasanble Nasyonal, manm Lafors Militer Rwayal e Seselwa, parmi lezot ankor. Sware ti konmans avek en moman silans konman en siny respe pour lanmor Larenn Elizabeth II. Guard, general salute, present arms. Swivi par ladres O Komiser Britanik Patrick Lynch. Msye Lynch in asir komitman Grann Bretagne dan plizyer domenn. As a humble High Commissioner, it was a privilege to begin with a moment of reflection to pay tribute to a monarch who was undoubtedly the United Kingdom's number one diplomat. No one has ever done more to strengthen the bonds of friendship, understanding and respect between the United Kingdom and the rest of the world. She had the power to transcend politics and geography, and she touched lives in the United Kingdom, across these islands and beyond. Our outreach programme in Seychelles has undoubtedly been the most fun part for the British High Commission team that is with you here today. Every member of our team has been active in the community, working with inspirational local activists, our very special Seychelles Schools Premier League, digging gardens, assembling furniture at elderly care homes, also working with local orphanage. And this outreach programme now welcomes around 200 temporary new volunteers from this ship who will kindly be working on all of these projects in the coming days. Of course, everyone here knows that the UK has been very active in recent years on policing and justice. We have supported Commissioner Barbey in his strategic review of policing, and through the sharing of expertise and cutting-edge technology, we are assisting the investigation of serious crime. We have kept the airport busy with a wide range of world-leading technical expertise, And we also have a team in London who have devoted thousands of hours since 2019 responding to requests from the government of Seychelles for evidence and information relating to potential domestic and transnational criminal activity. Importantly, all of these programs that the UK government is engaged in here in Seychelles are governed by three fundamental principles. Letan i ti pran laparol, Minis Dezinyen Jean-François Ferrari ti pas kondoleans gouvernman e pep Seselwa swivan lanmor Larenn Elizabeth II e osi swe felisitasyon pour siksesyon Lerwa Charles III lo tronn Britanik. On behalf of President Wavel Ramkalawan, the government and people of the Republic of Seychelles, I would like to first of all express our deepest sentiments of sorrow and profound grief to His Majesty King Charles III, the royal family, and to the British people following the passing of Her Majesty Queen Elizabeth II. On behalf of President Ramkalawan, the government and the people of the Republic of Seychelles, I would also like to express our warmest congratulations to His Majesty King Charles III on his accession to the throne as the new head of our Commonwealth. Let me thank the commanding officer of His Majesty's ship, HMS Montrose, for hosting us on board this evening. I must say that it has been some time since we have last hosted on board a Royal Navy ship, but I am sure that from now on, with the world bouncing back to normality post-COVID, we will indeed see you more often and we'll have many more ships and interactions between our naval forces. As always, Seychelles attaches immense importance to the maritime domain, the protection of maritime resources, maritime security, suppression of illegal activities, and most importantly, fruitful collaboration and exchange with like-minded partners. It is therefore fitting that we have agreed to host this multilateral exercise that is designed to enable our respective forces and other partners to meet face to face and learn from one another through a robust program that covers training on visit board search and seizure, search and rescue, maritime law, and information sharing. Lasware ti kontinyen par lenvitasyon komandan bato Naval Royal, HMS Mount Rose, pour bann envite enterakte e swiv seremoni soley kouse ki ti fer avan lafen sa resepsyon. Stad Lanmizik i en fasilite kot plizyer artis ki perform plizyer form divertisman pou servi. Se direkter egzekitif Lazans Creative Seychelles, Emmanuel D'Offay, ki'n dir sa pandan louvertir ofisyel Stad Lanmizik dan distrik Rivière Anglaise yer swar. Louvertir sa fasilite ti swiv par en spektak gospel. Leve marse, Zezi Kri dan ou kote. Leve marse, in ouver ou latonm. Leve marse. Sa ti Per Eric Léon avek son sanson Leve Marse, ki ti premye sanson pour mark louvertir ofisyel Stad Lanmizik. Sa ti pandan en spektak gospel ki ti konmanse ver 6 er diswar e al pandan omwen 3 er tan, avek partisipasyon plizyer lezot artis tel konman Merlo, Sandra, Charlie ek lezot, akonpannyen avek band Island Waves. Kanta mwan ek mon lakour, nou fini fer desizyon pour nou servi Lesenyer. Sa spektak ti gratwit e bann dimoun pti a pti ti pe konmans antre dan stad pour ekout bann sanson spirityel. Pli boner, avan ofisyelman ouver Stad Lanmizik, direkter egzekitif Creative Seychelles Agency, Emmanuel D'Offay, ti anonse ki sa fasilite pou dezorme apel Creative Seychelles Agency Arena. I dir ki pou en fasilite ki plizyer artis pou ganny sans servi. Nou plan pour sa landrwa, se devlop li pour li vin en landrwa kot nou kapab fer bann aktivite kiltirel, bann aktivite spirityel, kot tou dimoun i ganny en sans pour li servi. Wi, pou annan spektak lanmizik, me selman sa i pa nou bi prensipal. O size tapaz lamizik pandan bann spektak, Direkter Entertainment Zilwa Production, Alain Bacot, i dir pour le moman en rapor i ankor pe ganny prepare lo sa size. Mon feedback ki mon'n gannyen antan ki dimoun ki dan entertainment e konman en artis, en santer osi, mon pa'n ganny tro bad feedback avek dimoun ki ler i fer spektak la, sa ki ti fer i disturb. Mon krwar petet en ler serten dimoun osi bezwen realize ki nou bezwen lanmizik. Nou bezwen lanmizik, fodre pa nou ipokrit avek nou prop lekor, akoz lanmizik i normal, si i en pti pe tro for, i disturb, selman isi Stad Lanmizik mon pa'n tann gran konplent anyway. Sa mon lopinyon pour mwan, sa ki mon'n tande, me selman mon pa konn lezot dimoun, me selman mwan, fransman, mon pou dir ou sa stadium son pa disturb, mon pa krwar i disturb dimoun. E zot in travay avek serten bann teknisyen ki mezir sa volume apropriye, ou kapab dir? Well, feedback ki nou gannyen, well, nou pa ankor ganny son, well, definite ki sa son petet i pou disturb, me selman, parey mon dir ou, feedback ki mon'n gannyen, mwan, personally, mon pa pou kapab koz lo nivo sa lotorite ki responsab pour sa. Me selman mwan, sa ki mon'n tande ki son pa disturb. Creative Seychelles Agency dir sa fasilite in fini pare pour akey bann spektak, e kot bann spektater i ete lo laplenn, pandan lezot fasilite parey restoran ek laboutik ki pou fer pli tar. Sa proze Stad Lanmizik ti konmanse an 2012 e in kout an tou 22 milyon roupi. In ganny design par Dani Souf ek Zoran Vuksanovic. I annan kapasite pour pran 6500 spektater. En survey in konmanse pour teste konesans dimoun e anmenmtan edik zot pour pa konsonm lalkol ler zot pe dray. Seychelles Breweries in siny en lagreman avek Kurt Lagrenade. Kurt Lagrenade in inisye progranm Wrong Side of the Road. E par sa progranm, i enkli sa survey ki pou teste konesans dimoun lo danze konsonmasyon lalkol an tro. Konsonmasyon lalkol an tro, san pran okenn prekosyon, i kapab met en lavi ou plis an danze. Ti en zour ladies night, mon'n al out avek mon bann kouzin, nou'n al have fun. Sa zour swar, nou'n byen bwar, mon kapab dir. E answit, nou'n deside anmenn tou dimoun dan lakour. E letan mon pe pran semen pour mon al kot mwan, pa konnen ki'n arive, zis tou keksoz in blur. Letan mon fer levanter, mon'n bat dan bus stop. Mon latet ti ankor lo horn. E answit, letan gard in vini, in teste nivo lalkol, in tro bokou dan lekor, mon'n bwar bokou sa zour swar. E letan zot in war sa, in pran mon license, lasirans pa'n pey mwan. Sa i enn parmi plizyer video ki dan progranm Wrong Side of the Road, lo move kote semen, ki annan bi edik dimoun lo rezilta bwar lalkol an tro e al anba en volan pour dray. Sa i en progranm artis Kurt Lagrenade. E lakonpannyen Seychelles Breweries pe siport li finansyerman. E ofisyelman, Msye Lagrenade ansanm avek Managing Director Seychelles Breweries, Conor Niland, ti siny lakor pour sa progranm. Progranm Wrong Side of the Road i en survey kot Msye Lagrenade pou pase avek son lekip pour koz avek dimoun. Nou'n konmanse depi semenn pase. Dousman, dousman, i annan dimoun ki'n fini konmans ranpli survey avek nou. Nou pou partou lo Mahé, nou pou fer li dan tou kwen, tou bann pti seksyon kot dimoun pe fer en pti anmizman. Nou pa pou vin interrupt, me selman nou pou vin fer en pti survey lo zot. E nou welcome tou dimoun ki pou partisipe avek en pti goodie, konmdir koze, apre sa. Atraver sa survey, nou pe educate dimoun. Pa pe dir zot ki pou fer, me plito nou pe edik zot about the dangers of drink driving. Tou lenformasyon pou anmase an form nimerik e tou le mwan, zot ekspekte fer en evalyasyon lo rezilta kestyonner. Corporate Relation Manager Seychelles Breweries, Marianne Ernesta, i eksplike akoz sa lakonpannyen pe siport sa progranm. Mesaz ki nou anvi anvoy tre kler, se ki malgre nou en lakonpannyen ki fer lalkol, nou pa zanmen advocate ki okenn bann konsonmater i konsonm nou prodwi dan en fason ki pa responsab. So, bokou dimoun, parey petet nou pou vwar ki bokou dimoun i krwar pour dir i culturally acceptable pour drink and drive, but i pa zanmen leka. E so, sanmenm sa nou pe anmenn sa bann kalite progranm pour sey sanz en pe mindset e behavior dimoun. Sa progranm pe target apepre 1300 dimoun lo Mahé ek Praslin e pou ale pour anviron 6 mwan. En delegasyon parlmanter o nivo sorti Eswatini i dan pei pour ranmas e esanz lenformasyon lo serten pratik ki zot krwar a meyer pour zot pei. Zot ti rankontre Speaker e Depite Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne ek Gervais Henrie respektivman sa semenn. Sa delegasyon ki ti enkli Minis Lanplwa ek Sekirite Sosyal e Prince Longo Kela ti ariv, ti anvi konn plis lo sistenm fon pansyon ki Sesel pe enplimante, vi ki Eswatini i annan plan pour enplimant en sistenm en pe parey. Manm le de parlman in osi partaz lenformasyon lo zot parlman respektif. Lapolis in raporte ki Endyen Edward Gagda, sa zonm 49 an sorti Marie-Jeanne Estate, lo Praslin, ki ti ganny tape avek en loto dan zanmirant rezidans lafanmir L'Espérance, Baie Sainte Anne, Praslin, le 16 Septanm, in mor dan unit swen entansif kot i ti'n admit depi son aksidan. Lapolis in ganny sa lenformasyon avek lotorite lasante dan ver midi 53 ozordi. Msye Gagda ti'n ganny dimal lo plizyer parti son lekor e i ti'n ganny transporte Mahé menm zour ki i ti ganny tape. Sa i fer 12yenm ka aksidan fatal ki lapolis i anrezistre depi komansman lannen. Sepandan, sa garson 20 an dan aksidan scooter lo ronpwen Airport Pointe Larue yer swar, i touzour dan unit swen entansif e son kondisyon i ankor kritik. Mon dir ou mersi pour swiv bilten.